Kambing kita kan berapa ekor, korbanin atuh aja, kenapa sih? Daripada nyak korbanin perasaan. Ah, mulai deh drama deh. Tau aja lu, gue paling kagak bisa ngeliat lu sedih. Muka lu nunduk. Kayak apa? Kuda catur. Mana loyok banget. Kayak apa? Terong bakar. Ya udah, kebe jual atu. Lagian kan Pitung baru pulang dari perguruan Haji Naipin. Nyak kudu masakin yang enak-enak. Lah, masak enak kan butuh duit, ya kan? Masa kita tiap hari makan. Wis, wis, wis. Ini lagi pada ceria. Lagi pada bahagia nih romannya. Iya, kenapa? Muka-muka begini bilang bahagia. Sedih. Menangis. Sedih kenapa, Permaisuri? Aku mengkhawatirkan anakku yang ada di luar sana. Tidur di mana mereka? Makan apa dia pada? Aku kangen kakak. Iya, kemana mereka kok nggak pulang-pulang? Sama, Muni juga kangen. Semua ini salah ayahmu. Kenapa memberikan ujian kepada tiga kakakmu keluar dari istana? Ah? Slow, slow, santai. Namanya juga sedang menjalankan ujian. Udah kita berdoa aja. Misi, kami mau bertemu dengan raja. Udah punya tiket belum? Emang wahana wisata. Udah cepet, buka portalnya. Portal emang komplek? Iya, amat nggak buka. Permisi Raja, Ratu. Kami lancang. Kami ingin memberitahukan sesuatu. Memberitahu apa? Tadi kami pergi keluar istana untuk membeli gorengan di pasar. Kami melewati pohon bambu yang ada pancurannya. Selanjutnya, teruskan Nek, kita bagi-bagi dialog. Ampun, Paduka Raja, Permaisuri. Dan kamu, saya nggak tahu siapa. Nasihat. Maaf, saya nggak tahu. Kamu kurang ngetop sih di sosmed. Jadi begini, Baginda Raja. Saya melihat tiga orang pangeran istana sedang beradu mulut. Hamba kesini ingin memberitahu Paduka Raja agar segera dileraikan. Gak enak dong masa pangeran mahkota tawuran. Gak baik untuk mencontohkan rakyatnya. Yaudah, ayo kita susulin mereka. Ayo. Ayo, ayo. Bunda, aku ikut. Aduh, udah nggak usah ya. Di sini aja main gamebot deh pada ya. Ayo, ayo. Kami ikut. Nggak usah, pada sini aja masak pempek. Pakai telur? Boleh. Pakai acar? Boleh. Cuka? Boleh. Digorengnya pakai minyak? Minyak urut. Nanya aja dari tadi ya. Ayo nih ikut. Maukah kamu menerima tampuk kepemimpinan dari kerajaan ini? Tapi sebenarnya yang lebih pantas menerima tahta kerajaan ini adalah Bang Dirga. Karena Bang Dirga anak yang paling tertua. Ayahanda tidak melihat siapa yang tua, siapa yang muda. Tapi siapa yang pantas memimpin kerajaan ini. Dan setelah kalian bertiga melewati banyak ujian, ternyata kaulah yang pantas menjadi raja. Kamu ikhlas? Jika itu memang keputusan terbaik, saya menerimanya dengan ikhlas, Ayahanda. Kamu ikhlas? Saya ikut aja, Ayahanda. Ikut kemana lagi? Kamu ikhlas? Saya tidak perlu jawaban kamu. Bunda sangat bahagia melihat persaudaraan kalian yang akur dan damai. Kalian lebih mengutamakan persaudaraan daripada memperebutkan tata kerajaan. Berpelukan. Baginda Raja, Permaisuri, yuk sebentar yuk kita mau merang dulu. Aku hitung ya. 1, 2, 3. Darmi, maaf ya buka, dilipet aja ke pintu angkot. Iya nih, Darmi dari tadi siang keliling-keliling nyari makan di rumah temen. Ya ampun Darmi, lu kan cantik pakai minta makan di rumah orang. Lagian makanan di rumah kagak enak. Ya udah, kapan-kapan rumah Ampo aja makan ya, oke? Dari mana, Pok? Nih, abis ngeriasin penganten. Loh, Pok kagak jadi tukang rias keliling lagi? Kagak, capek jadi tukang rias keliling. Bawa koper, pakai payung. Empok kalau lewat, anak-anak pada keluar. Pada bilang sama nyaknya, "Nyak, tanggapin topeng monyet." Dikira empok topeng monyet. Nih, empok bilang nih, Darmi kan udah cantik nih, ya kan? Mendingan Darmi belajar dandan biar cantik. Ah, kagak ada duit, Pok, buat beli peralatan makeup. Nih apaan? Jual aja tuh. Sayang ah dari babe. Ya ilah, tibang satu mah kagak kenapa-napa. Satu dijual bisa beli peralatan make up, ya. Gimana deh? Nanti kalau Danmi dandan cantik, cetar setiap hari, ya kan? Ntar Darmi disukain sama anak orang kaya. Anak orang kaya ini suka sama Darmi, dikasih duit, balik modal. Ah, tapi di kampung sini mah kagak ada orang kaya, Pok. Pok punya ide. Bagaimana kalau kita cari anak orang kayanya di kota? Besok kita ikut sama Nyanyi Darmi ke kota sekalian ke pasar. Nah sebelumnya subuh-subuh Darmi ke sini. Ntar Empok dandan biar cantik. Iya deh. Assalamualaikum, Pak Umi. Pemina, kenapa? Darmi ada nggak di dalam? Ada, abis saya rias. Baru dirias. Kemarin dia ngomongnya sama Ayi mau ikut ke kota. Nah entu, dia subuh-subuh datang ke saya minta diriasin. Sekalian saya mau ikut ke kota beli lipstick sama bedak udah habis. Oh ya udah kalau kayak gitu, ayo kita pergi ke kota sekarang. Kalau siangan dikit ntar dagangan Ayi nggak laku. Coba, Empok tutup mata dulu. Lihat hasil makeover saya ke si Darmi, oke? Come on guys, tunjukkan pesonamu. Ah, buka matanya, Mbak. Lihat. Wah, Amazing kan? amazing bingit. Coba. Cara ngomongnya gini nih. Amazing bingit. Amazing bingit. Jadi yuk kita ke kota. Ntar pasti semua orang yang ada di kota bakalan kagum sama kecantikannya si Darmi. Siapa dulu yang makeover? Umi Sumiati jempol hitam sikut burik si Julai. Aku kan makeovernya Beyonce alias Bibi Ance. Mau kemana? Mau ke Komdak. Ke Komdak mau perpanjang SIM. Ya mau ke kota lah. Yaudah, yuk kok. Bentar. Upit, Pit, sini. Pit, Nya mau pergi dulu. Upit jaga rumah ya. Ajak main aja si Ima. Jangan lupa diajak makan. Oke, Nya. Emang Nya masak apa? Orek-orek karet gelang. Oke, girls. Oke, my big girl. Nah nih makan nih. Ah gimana sih nih kambing? Kagak ada yang nurut-nurutnya. Babe. Ini lagi. Apa sih mau minta rumput? Soalnya Babe boleh nggak sih jual kambingnya? Aduh. Bakal apaan? Bakal biaya kuliah si Pitung. Di lulusan pesantrennya kita disyukur. Be, Nyak tuh mau beli lipstick, ame bayar arisan. Nyak mah segala macam arisan diikutin. Arisan panci, arisan ember, arisan piknik diikutin semua. Lagian kan piknik sama ibu-ibu pengajian berfaedah. Kita ke museum ngelihat industri senjata api, pembuatan kapal, itu kan nambah wawasan ibu-ibu, Bang. Tapi kan nih kambing pada mau dijual bakal lebaran haji buat jadi kurban. Gila. Kambing kita kan berapa ekor? Korbanin atuh aja, kenapa sih? Daripada nyak korbanin perasaan. Ah, mulai deh drama deh. Tau aja lu, gue paling kagak bisa ngeliat lu sedih. Muka lu nunduk, Kayak apa? kuda catur, mana loyok banget, Kayak apa? terong bakar. Ya udah, kebe jual atuh. Lagian kan Pitung baru pulang dari perguruan Haji Naipin. Nyak kudu masakin yang enak-enak. Lah, masak enak kan butuh duit. Ya kan? Masa kita tiap hari makan nasi lauk jambu air? Ya, lebay banget. Mana pernah sih gue ngasih makan lu nasi pakai jambu air? Pakai apa? Jambu kelutuk. Aja. Nya, kalau jadi jual kambing, ayah mau nemenin Bang Pitung ke Tanah Abang. Iya, nanti kalau Bang Pitung datang, bawa aja nih kambing buat ke Tanah Abang. Heh, belum gue izinin. Yalah, Abang kan juga pasti ngizinin kan. Kan Abang sayang sama aku. Kan abang sayang sama aku. Ngomong lu kenapa begitu? Stroke ringan. Cakep nih burung kesayangan Babe nih. Taruh dulu deh di atas deh. Kenapa ini anak? Si Boncil hilang. Hah? Boncil? Siapa boncil? Sini. Sini. Kenapa? Kambing kesayangan Ita. Oh, itu mah dijual sama nyak lo. Hah? Dijual? Oh no. Au, babe mah masih ada duit, walaupun gak banyak. Kenapa nggak jualin kambing lain? Kebawanya kagak sengaja si Boncil. Maafin ya, Neng. Gantiin si Boncil. Iya, tenang. Ntar Nyak gantiin kambing yang baru yang lebih cantik. Ya ampun, Ona, Nyai, itu kenapa muka cebong begitu kayak anak kampung habis dimandiin jam 4 sore dikasih makan sambil naik odong-odong sama emaknya. Ini kita habis main kartunya. Yang kalah nanti ditepungin. Iya. Mpok mau ikutan kagak? Seru tahu. Ini ngapain gua dicebongin begitu ya? Muka gua dicantik-cantik begini, bedaknya aja nggak mampu dia lo beli. Wah, bedak lo aja bedak karambol. Masih. Nyai, ntar bantuin mandiin si Monica ya. Disabunin, sampoin, bedakin. Sekalian lipen stipin. Kayak lu dong. Tapi jangan pakai bedak gue. Iya. Tapi ntar ya kita mau lanjutin main dulu. Yuk. Ayo, Mei, ikutan main sini. Ayo, Mei. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Po Eka, Bang Dani, ada apaan? Pak Kades, mau curhat dong. Mau saya Mama Dede. Iya nih, ada keperluan. Nah, jadi silakan masuk, ayo. Makasih. Po Eka makin Ya, Umi. bulat aja dia. Nah, silakan duduk.